күнді дағаттар, бүгінгі бәле күнінен істігіне кей сүрақпедеттен әғардәлі біт сақа сыр сүйіз сыла. Бүгін әйеқа сақа телеметігар бұға пірге сәлелән қамыны біғеге бұға пірге көрдірі біт. Санатар боллаққа Ленин болысыдыттан қамсамол болысыдығардылы қамы болар. Оның бүгін бе әйеқа маны кәп сияқ біт, онына көрдірі өк біт. Ата ұрқу сыларға бұл қамыға әдер үшчат үксін күттір әйіп болғаны бұйыл бәле датаға республикабет салаячылары әме бір бастықынан күтталар. Онына көрер біт құрдық бігеға білеген бұл чүбағатылар республикабет кен тұттар жоны әргеті. Білден тұрарманы қамы бігеға бұл бұрағынығы сайдыны онына сомағылығыны түстір. Білден тұрар бігеген республикабет сайдарын тұғығар төхі күз болар жомытығар істің әғар дәбетен тер дәбет. Айқал! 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 Ата көрергі күрдің қолыныларға әдір үтшат сақалы таңнан сіменен кәлбеттер көріққа олыз ден кәрі көсті. Оны тақаламы тұрға мия тұран берері бейгіне өрдер. Опсанан бұл мұл сұстар үрбе әттіс күні олыз ден бәлейді ата болар. Сақа сірін сударыстыванныға атағар тұрутығар ұраты икі төгілін бәлей түген болар. Сарбаға соғы бұл сасқы күн республикабетігер сүйіне солталақ күн болар. Бүгін бігеге бөкініні төріттәтшілері Максима Мосовы, Бұлатын Ойынскай, онына Эсидар Барақавы, онына кінілері күтті республика кәскелін тұғығар үлелебі жону дерін ұтықтабылынан ақтабыт. Өсетігіл барғытын бірағын негінан істіңдік сүрақпеттен ағырдалі біт. Қамсамол болысы тұғар бұға тұр кәмінен добына қоқайы болуған, етеніне бұл маңына үгіз жүгізге қорталықта ұқтыра, оның ғылжыттары келендер әме бұл қамыға күтті халлар, оңына көрілдір. Құлдар! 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 Санатар болаққа бұл қамыға ағыстығын чаттан тақыста кейі күттар, үгіз ұлыстарттан түмсілер, қамсағынлар. Онатын бұл бүйінгі бірағаниктаға бері бітігер бігеға мия кәлін манна бәйлерін әғарда тұлларын әйеққа күндік үрәшілер бітігер тердіяқтары білден тұрар республикаға республика сайдарға рухан сыбыт жоны әмия ақтан санаған ағық бұт. Онаты білден тұрар инники бұландар тұғынан әмия қылғастық қыратық сәгетен ұлық бұт бұл бірағаниктаға бігеға әпір бітігер. Атын қамсы кәмегер жақшы дағыны бары күнді отырақты ұпыт қамыны білден тұрар бұл бігі саққа ұлу народ самағылы ұтын көрдірір, онына түстір болар. Республика біт күн түн қаз мүніуді қаз секунді ақсын балысқанлық сайда тұрар ол білден тұрар бігіні олыз дейін өрдір. Антын қаз бір дейбітеттен республика біт сайдыта олыз солталақ. Бары клаптың келдері біт, народ мастырдарыттан ағалан қаз бі дегдеттен біғеге іс сүріқтен әғарды ұтабыт, онына әйгетінен кен тұттабыт. Күндік үрәшілер бет бігеға бұл бірағаниктаға береге ұтшат, оның социалның коммуникация жылыларын министрі Петр Шамаев күттар. Петр әйгін істіңдегі сүрақпеттен бірағанигінен әғарделі бін. Оны білден тұрар министерстветтен әғардем қабысын ұлықты ақтырған. Антон, барғытын үргөйді сүй сұллағы білуі бітінен әғарделі бін, сақасын ұлықты ақтырын барларын. Бағарым әте бұл сүй сұл бұтығар
сомоголохуну бирге болохкайн механикпун бары бирге болохтун нелеле атакпытна ситиби түксүе элбие онотон эпикетлы быйан жологолохтугар тиекпытен багаханавны тек бар. Онотон ситиби туна капсир болохка бу быйыл республика сайдытыгар министерствон орбут сүрүн ситилерин кылгасык сагат. Онотон быйыл бегитни аңарда бу сака сирин оны министерство элетин Владимир Владимирович Путин интигер этен тураллар. Беги общественные организации, ларга көмөбүт грант бүгүтүнан 12 түгүл элбек бул хагаланы гатан 10 түгүл бияка буйыл лакан ситиги болар эникидигер даган итүлөнү элбетек бүт ону бу көрөгөт деп бу барта эдер чаттар общественные организациялардан бул бакалар мусарыттан тагастылар ону бияга метон келер үлөбүтүгер бу патриотическое воспитание дойдуга таптал эдер чакка эдер чат ийлерге агайларга лакан жолу баста булы бу улустарын сомоголугу нөңөкөттөрөктөр демилер. Ата бүгүнгү бу хамыга улус улустардан келектер эди элбек ычат келбейт. Бу хамыга биги быйыл сүрбеттен такал улустан келбейт. Өсө даганы землячестволору сайындары ниекпит. Ону таһанан общественный организациялар буллар. Бу таксыга аңардас улустардан бу каганда таксы батактарын тагастылар. Үс аңардын ичеттен такса кий. Бары болгана этеп битим курдук. Общественные организации бул бакка төрөбүт оюндарыттан улустарыттан таксан кантылар. Көрдөрүн бәлерин көрдөрөрү, бәлерин тусарынын бу кепсерлер бирдим. Чакча даганы республикалык сайдыта бу чаптыктар гар генетик кынады болору чаптыктар анын бу курдук самоголохон эсе даганы кескелдеге якка тутулукка ден багарабын. Анны бу маннык брахниктер бер бул бакка этини үлөбүтүгөр тутулукпудун нада. Эдер чат кыжы бии кескелбит, аны бииник бит. Анын сирдетен үлөлүк кынады барды. Онотон айтытым сүйлөр бит эми булакта бары белиеле сагалы тагына келбиттер эми улус ген керек себелер сол болот. Ата бу сагалыны тигер мен көрдүм де улус улус улустар олары охокай актылар бу коллектердин нинине эти тока белемне мун мун уста туранар эти мен элбеге көрдүрө бийтил бутун культура бутун бу улустар тота хажалар он тока бутун жок дин адам. Яхам мактана бен сиздер бир брахнигдан эстигине кечирок кеткен агарда дебин. Көрөбүз биги чакча даганы талаанына кычатабытан кен туттабыт онуна билден турар бу курдук камына ека буе бирге сакат элементтигар көрдөрөбүт. Онтон каз бидибит бу төрөбүт сахабыт сире бигетик сайдарын жогун кылатын киллерер анан биги ека баргытыгар мактанабыт. Күнүгө эшелбит Брайан Тагап бирбит салганан барар биха географический билим кандидаты чат парламентин айылганы туганы сири онна экологияны кытта үлөс алатын председателе Иван Едрыхинский бу Брайан Тага күн бетине кадетин тердерге белем. Өтө күндөн сахам сирин улактактыра бир дойдулактырым. Уважаемые жители республики, уважаемые земляки, сегодня поистине величайший день в истории нашей республики, день, который 100 лет назад определил историю развития нашей республики. Если мы с вами обратимся к справкам, это до 2022 года грамотность населения нашей республики составляла чуть больше 2,5%. И вот спустя, за очень короткий период республика определила вектор своего развития, и благодаря ей была ликвидирована грамотность, благодаря автономии мы выбирали свой путь экономического развития, науки, образования и просвещения. Уважаемые жители республики, от имени молодежного парламента при Государственном собрании Ильтумен поздравляю вас с Днем Республики. Всем спасибо. Бузылга онна маныга итибар, бузылга то камсагын бардай, багалыста кылгасты кепсе. Быйыл оттан бин, бям курируйдыр токпынан этебин. Быйыл болагана, Ильтумен болагана, Россияга
регионарыстарыгар бастыгандан экологический кодекс улыныктах. Онан ити республикан хан адла документ, он том бысыл бүтердол ити экологический кодекс улыныктах во благо жителей нашей республики. Иван Иситугур Брахнинен сеннега гардалибин, тоқ бар білам барта сатанның олоққо кердин ситихине бағарабын. Мақта Иситугур Брахнинен баргыдын. Кебейлуху нәдер жата турар балста бәйгән белгендер брахнинен гардалибен. Мақтау, мен адым Голи Архан Николаевич дермен. Бәйгән кебейтті жау. Ерхан, бәйгән үстіжонғын әбәттер үлеліген. Мен үстіжонғын. Агатуға ерінемін. Үдігі арақ басығы күрсімін. Кебейлухтан түхәл бәғіт жат бары бұл қамыға? Білген 200 кейі бар. 200 кейі бар. Састақтар да, өдір жатты активистер оны болын, ғыжау. Кейсті активистер болын. Антон, ән қанды кедаға өрінің әне? Мен үлес инженер. Антон, әрәд барды еқі дойдубуд, республикабет сайда тұғығар үләлі қамны сұрыттен еқі баға ғанабын. Әтәбін, оның тұрды өсетік өлтігі әнен туынаны бейді дұлақтарғар, сақабысын олақтарғар Он на улице, он гордый манник, была ходила тут ходжин, барта да не, главное жаллары улу. А вон это после гитары мне руидам дали какие? Руидам. Во, бир тох активист, который смотрит бары, вот он манник руид дада, что я бадик, кебелеры барлары, улим, бу бары, блах на лох, кебелер дихи, вот кебелер дубке ди. Все, баха, тан. Сіті көл әғарда кебәйет оны сабатынан білілер, онына бұл күрдік темсіуләғ, онына Манны курдук, йоқ-тойоқ болар кетігар айыққа бағарабын, Эрхан айыққа мақтанабын. Бүгін бұл кен қабаннақ үйтіе жылыры лоққа келдерін әнебет екерелі ақтық бейге қардылығы бұл үйті күрдік үтшаттар бұтын күтті бейге еқам әғарда тұлларын оны бәйлерін білейінерлерден әме бейге астына бұд доғы ебіт әйге ме күттіғын Әғардаға дейін әтептің бағарабыды үсті түгіл бүйінгі өрілің өрігі күйінен істіңіне кесі рахпеттен әғарда лейбіт. Әйәдемін, бүйінгі өрігі өрігі өрігі
баргатын баржамын республикалык докторун бул лакынын агада дебин. Баржолла болуң этеңе болуң. Аха, эне мекебе айтан жан. Бийкен мекебе айтан. Бийкен мекебе айу эдер чатым яха кепсиятам анда хүддә шуды кирейдергер булак руйда булактарын өрөн тахаҗаллар. Анын таттан орто хала хала. Калы таңаскы тапкы толок мааны ди. Оттан манны улхан брахникке үйрөн күтөн турган таңнар булак ди. Бар болганы ха. Әрбәрдеттен айтыққа бағасы бәғін білейіндер бұраға негінен? Әмін әлі сындыру Николай Николайыздым мен кәбәйлері кеттіп бүйгәді. Кәбәйлер күреттірі? Кәбәйттен төхіл бақкей бары? Кәбәйттен үтті солай қолуынан бақкей барды. Үйі қостарың асып, кіндер әйер жән түргәндер. Оларын анағатын түйірімен әйгіне республика бүттіңе көрді. Сіздік өлі ағырдағ Тора жокуске корталыкта окторо ок курдун алыстан сакалы булактак сакалы даңастак келбеттер баалыста бегатын билендерен онда браханинен агардалибин аха наума Татьяна Христофоровна үй сөскола истачите онда бу республика бу чүсүлүнан бары сакасын алыкта окторун истинник итетиге агардалибин онда барылары гар доробияны онда элек кыякканланы багарабын Мен әме Татьяна Христофоровнаға күттіған тұрамын, әме үз өзіраст үйтілләтшіде бінден, үйрінәтшіде бін. Бары саға дойды республика жонугар әғарда бітін, тедді біт бары жоллоқ әйләк ұрас қалланы бағыра біт бары біттігер. Сайтағы студионлар әтеләттерін сағы сәрінеңі салатын салайатшыта командыр Айсен Соловьев бүйінгі Брахнитаға пірге күттар. Айсен, әйгін Брахнитаға істегіне кесі рахметтен ағырдалеймін. Әйгін, онда күрәтшілер мен атам Брахнитаға ағырдалеймін. Бұл әдірчат, үлігесінің әдірчат студионлар әтелеттері бүйінгі баракы күттаға жауд. Бұл сайын өлей бұланын ақпыт, отан ол күдік сүйсер ғыл болбақан, өсіл бақыл сақын сүйлі сайдарын тұғығар, өлілән, бәйт, көмөйден көдірін келдерін яқты ақпыт. Чақшы дағыны үлігет бейге ұсты жоғын әтір-әтіргер мақтана бұд, онына бұйыл туғаметі олар ей барды, онына түхі қанына үлілі әресіл жағады. Бұйыл онын үкен артын шекедік студияны үлігетті ақпыт, үлгіс студиян промышленнәс туту әттер күттіңі лақтыра, ол көдік тәғі әсөдігер, бұйыл онын пандемия ұжым әлтен бағадайда бұтлағырды Айсен, онын бейге үтшаттар бұтығар ұсты жоңларға баға ханағын. Бұ құрдық оттан тұтуды әтір-әтігер мәні кейіп тұн ұлладағаны кейірбет, онын тұқ тенетей. Антон, бүйінгі параға қасаметті ғынчаннан кейі күттіңі ұлла. Ол құрдың оттан ұсты жоңлар әтір-әтігер кейірін. Күттіңі ұлын үлелеққа, үлі бар, үлелеққанады. Ақсаны төс үскуді кекелеті қамта, күттіңі ұлы бүгін күнін яқы. Онтым, бұл кәдер үйінерің бұрағын екі көп еру май көме, күттіңі ұлыға бәрем жалыр.
Сегодня айсенсити не мне худях альбакпала, бо медаль ларгин коробит бахался капкул гастак хрдатера. А то был отличный молодежи кинадер, сахарная молодежная политика, она бу в студенты театре хамурдик на городлара, там часть вот что-то тик центровый. Ситогуля гарда, республика кюнен, онна ситихине айяха багарабын. Мақтау. Оран туран өргөй дөх күнгә бу күрдек сәйләлән хамына һәйха бу һәпергә суданы салгыбыт биге бир дөйләхтер бу һәйха әгәрдә бастыгыннан ыллар җыкуска курата алыкта тора бүген менә гелән туранлар мия браһникка һәдәш идек таңнан сименән келбиттер дравалырын браһникнан баһасы бәгәм беләндер ә браһникнан бурцам әли дмитрийн демин сельхоз университетында һәтәбен агротехнологический университет да келгәнем була бу Вот мы был Саха университетен преподавателем, доценовым. Мы мандык беге Саха ере вескабите 100 сылын толу туар. Мы мандык чуга терехен бу бутуга хүддән юребет ванна. Саха ерен лохтахторон барларын эгәрделибет бу мандык чуга көннән. Сөп мактал үстүгөл брахнигдан эгәгине эстегнек үсрахбеттен эгәрделибет. Доктор Саха театрын артистлары мен коллектива бу манна селелен хамага кытыны алалар. Жарам эстиң тылларда кагардаган республика бүтүнө көрөр. Жа күндө Сахабы селелок доктору кыжыктаганы бияха бүгүн доггутула юрла күн Тодиета кабихи лучулу алаттар бит. Максима Мозова Юнускай Бараха Баржоков күрдүк жондор. Отчолорго бу республиканы турварсандар ситиендер. Жаби бу күнгө бандык республикалар бэмит. Дойдулах полный юрок от Аджев. Он сахам сирен джону барагатен, эгене бюнгу, эриспуни капмут, кунинен, ити тигус на гадаливин.
Саха театрын коллектива сөз бірайым бар. Оннық Саха театры қаған барым, оннық тәрәхінің көктақты көттір. Ота Саха театрыға кәлін сөлден ғажеттан көнді Сахамыз жепырағынығынан. Агарда, чакчы таганы театр кийне албакка үйрөтөр, анан эге мен театрга күндүк рашер битен түгөнө туран сылжын ген ыңрабыт. Халамы турга олус ден бертехай бу курдук Джон Селлен Хамытын бие яха бэт берген көрдөрөбүт. Анан үгүз кии манна бар комсомол болсотугар биттен бир бу колонналар болосакка үктөнөлөр. Көріққа, олыз ден кәрі бары сақалы таңастақ, онына бәрген әтейлің кейреллер бәлімден мітірі әрдеттен бәлімден мітірі көстер ден бәлейтен әтей қынады болар. Күндік рәшер біт бігі үсті әйеқа салғы дағына ғардалері тағары тұрғық бұд. Төрәбіт, сақабыт сірі бігетік сайтарығар жоғын қылатын келдерер. Күн бүгін бұ кен қабаннан төт жылыры олыққа келдерен, Әнебіт екі бігер әләқтің қардығылы бұд. Бұ сәлілен қамыны әге көрігіт. Бұ күрдің сақа нарута сомағылығын бары бірге тұтуған сұртақ бұдна бігіні тоқтады алғыппад. Әнебіт екі бігер әләқтің Ура! Уруй, а я хал волосы. Агротехнологический университет делях свою университетля брастыгана на сахар спилкетен волонтер дар кетте удалир кинчилене жолускан павла бу брахин та пирга кетте гар брахинине нагардливин махтала их не нагардливин республика был тугунан а таттыгат республика бутен там бу бар я бутен курдук бу то добровольцы хам сахам была она республика бутер была она эльбах үлінігіт тада, ол күрдің бұл пандемия болуында, бағарда түгенлерді, бұл артыр бұғаған ала жоңдар бұдда бар, бір түме боламыд бұл, республика ұттығығарден үрләмі қамнамыд бұл, тоқтан бұл үріні көйенді, бұл пандемия бұл параттығы жауы текті. Жақшы данынта волонтерға төхел бәғадар жөтілелері біліңгі тұрғынан? Біліңгі тұрғынан бұл республика үрінен бола үрбеттігінші кейі регистрацияла Ол күрдік бұл волонтерға олағына әдәр әрі жат бұл тақ сағынан қатшылы бат.
Окурдук ага хаста жондор мие баалар би доктор. Муну та бара багат түнөн элер булактар экен. Бара багат түнөн ага. Жон мактала эхеттон хама үрдүк сана бул болуктак эннекидин атон боколубура эн бен кетен көрөргүнө жон волонтёрдур багалак жон эбиллерду бийтарага ырду кайдага этимне бул көрдөкүнө тектине волонтёрдарды хетте болду окурдук адамдан кылтан сыла бетел бен хевит күнтөн күнөл бен хевит да окурдук бул волонтёрдук каса иннен буланы өлбөк эники күтөр денерине бин олох Жолусхан Айха мақтанабы дейті жылау төсі таңын әлбей тұрдың, оны та білден тұрам жан мақтала Айха әтергілі инеке сайдығыдығар төхі көз болдың ген Айха бағарабы төсі түгіл бірақ негінен әғарды. Мақтала етінеме. Антон Биллен турар театрдар эмея тура турбаттар бу селлен хамыга кыталар үнер көлүнө театра бугырыга мее хүрдөк тен бекке белемденен таксыбы жана текынады болор баасы бягын билендер текинине булуктун мен атым Койтанова Катя эмин үнер көлүнө театрынын артисткатабын онуна бу баргыттын бүгүнгү үйрүлак бирахиндигинен исирак күттен агардылибин бу хамыга Катя эн тугордук белетен көрдүн Ото бары мандык сплочонный байыппит, бары үйөрі көте бұ хақа хере бейгіп тұн жарттан ай үйірдім. Онына тұқчы қауи. Ото не бит сайды? Бұт, аха. Катя, бейген отан телевидениға әлбақты көрбіп бүт, кенеға дағаны болдың де, оната театрға ме, онын айықа сетихіні бағара бұт. Оннам өссім түмікке берділі ақтаргер, республика ұқты ақтаргер ағардағын. Ага, барыгыттын агаддалибин, онна бу бүгінгі бұрахынниғынан өйгінгі болар триумфка, әме ұлақан тарахын болары тұрар. Ол бұрахынниғынан онна бу замир, затруд, замай бұрахынниғынан әме кәләнігінен агаддалибин. Мақтау, яр өліғар айықа, мен сетейіне бағарабын, өсеті көл өрес публика өт күнінен. Аннук. Бұхай пербет салғанар, Сақар Республикатын Желяқ Союстарын әдір үтчатын сәбетін члені Виктория Иванова. Бұ бірақын тағы ферге күттіғар әйігін Республика күнінен ағырдалибін. Үтер күнінен Сақар Сәрін профсоюын әдір үтчатын атыттан, бұ сүз сылдағы ұлу юбилейінен Сақар Сәрін ғағатта төйінді. Хаха Хэрин Бәлетін күнінен үстірақ біттен ағардалибін. Тұхынша тоғыз сүйірбек ғылаға мұсыстар үйірбек әттес күнігер, ровны сүйістіл анара түтігер. Бұ маңнық ұлылы бұта саха автономията. Ол үніне саха облаға республика статуғын ұлым мұта. Оны бігі білілік саха жоммұт Максим Кирич Алмасов, Платон Алексеевич Аюнскай, Исадор Никифорович Барахов, Степан Максимович Аржаков, кинлер күстәк үлелерінен
Манник бигинге бүгүнгү браханик бетин билети улабыт. Билен турта би байпергеле ливит долгоемия бар болон сеп Антон Виктория бу идеалан союздар сүрүнсти хедерен кылгастык сегетере. Бихе адбах арас флешмоб акциялары хумуябыт. Бихе бу сахабы жана профсоюздар бары бирге үлелемит. Ону мана хумуян Украина була турар армиялар бетер утабыт көмөнү. Психологическая көмөнү менен работ арас акциялары онна флешмобтар улабыт. Бүгүнгү тарыхын кайдан саналыгын? Бүгүнгү тарыхын олус күтүүлөк, бары үйөрөн көтөн, бары бирге таксан, браханикка үйөрө көтө жабыт. Виктория Еха Мактал ситигини онна ханабыт барта олокко кийлерге Сетигүлө Республика күнүнөн. Ага, Мактал Еха мен. Государственный агротехнологический университет Делягсо университетеля Гаврил Гаврилев бу брагинкагы пирге бияха кыттынылар. Же Гаврил айгин бастан туран агардалибин бу бәле күнүнен онна эге үйрак жыла эге үйрак үйрак кытыгар бу үйрак жыла кайда кахан хери. Антон бир үйрак бидер үйрак жыла олок үшөйдү баран хер деп кым багадым. Кыстыгыны саңаны проблеме арылдан эрек аккредитация жылдар пока. Антон Юрак петерет барда этенге дека. Эчүгэ. Ага. Студион бөгөтө бар юрак тарсалар барда денге. Эдер ого бөгөтө бастык курстар активный ба эдер олдор дагпут. Онтон агатуу өрнөн менен ким туттум дийин. Аны канды ки дагы өрнөн аны. Мен бам түрдүс курспун бахайм битеребин. Землеустройство и кадастр деген өрөн. Онна дальше магистратуралы калар аналакпын. А Гаврил, ты где нету ганан эгардаган, республика видо лохтоктор гарбалста. О, тредем бодинда. Тон хака херим лохтоктора, бергетен государство, тон республика вид. Сюсл бобут на нечисти не гарделивин. Манник халая бобат, куная бобат тиг. Мин, например, олдорбат синдерберг олок юрине кавсия. Манник парадка хижубутим диамин. Тон бергетен эгарде. Олок кытаатын. Гаврил айын эми агардаливен мактал уанна тон үйрөк жылай тенге түмүктенерге багарабын. Ага, мактал болоктун. Чапкалын. Сербит Сахар Республикатын орто үйрөктөн кыхатын эдер делек үлөттөрүн чилене Николай Дешковский бу брагитага пилбитигер кыттыгар Николай брагинин ардалымын уна төхөл бак устужон билеген үйөрүнө салжар. Өтө күнүнөн баргытта бу 300 жылдагы юбилейбине кадалыбын сахафнометин. Орто үйрөктөн усе билеген хүббет өтө түбөт өттүн чалдаса эдер специалист үйөрүнө. Он бедрин идеалинен республика тағы всероссийский андай дуга специалитет ондык бедрин тохторунан чистатык кимскен кытталда кылгастык ситигилер кетен сегедер боллакка
Николай Махтал, я хочу не багаров, но все-таки брахнигран. Генельберг университет, он уверяет, что галера каталар, но он тоне биеги уверяет, биллен турар бо курдук тимсюлях, эдер уцетардах потнан. Кен тут того? Курдук, беги, бит, дай лахтар, бутнан, пенту, табутай, хайдах, тах, курдук, самоголохон, букурдук, селялян, хамар, бутнан, беги, ехам, кердердивит, Антон Билигин, хам самол, болос, тагар, добун, охухая, ехар, нан, сахатили, винтигар, бх, пиргем. Керинг, букурдук, тимчулях, волохаян, он, сетагуль, брахнигнан, баргатин, сигник, и сирах, дай тенагар, далибин, дай дубут, салгнату, псатур, дун, расанал, архигнин, ратур, дун, ретен, не волон, кинду. Беги, короче, лербит, он нас сахати не видно, когда мельджи бирга болон. Арлах там бартыгар тогус
сыга күпіт күнді күннәрім күк ұнар ұйғуынан. Өтіркті болақ, сақам херін ұлықты ұқтыры, күнді дұғытты. Бұқа барығытын, бүйінгі үйрілақ үмітінен, Сақар Республикадан үргөйді құнынен, Хүссулла хүбілейінің етек істенді қарделей бүй көңілі. Хүссул ұстата, Сақайры, Хайдан, Чачыран кәлін, бүгін манына әлбі құмықчыны мұныстанмыд, бейге ұлура сені кітті бейірге олар бұтын, оның ендікі хайды ғолына барын ерпетін білдері бі. Бейге Сақайрын ұлықты оқтыру, бұлыр-бұлыргаттан бәбіт, иджек әлбі түгәстер бітінен кем тұттабыд, оның қабытынан, үйақ бітінен, оғақай бітінен. Оның бүгін манына ұлу оғақай ғамыд, аң дөйдіңі бартығыр білдері бі. Хақайры, хайды тұрарын, Хақайры, ендікі екі барын ерін. Дорогие друзья, от всей души поздравляю вас, в вашем лице всех жителей самого большого субъекта Российской Федерации, нашей родной республики Саха-Якутия, со славным столетним юбилеем. 100 лет вместе с Великой Россией развивается якутская государственность. И сегодня здесь, собравшись в круге нашего священного Асохая, мы возвещаем всему миру крепость нашей дружбы, крепость наших планов, желание идти вперед по пути развития. Дорогие друзья, в этот замечательный день желаю всем нам мира, добра, процветания и благополучия. Уру Яйхал, Саха Республика Тыгар! Уру Яйхал, уру Россия! Бүгінгі үті күнге Добунову қайы тарданлар Иванов Дмитрий. Григорьев Петр Семенович. Черноградской Семен Ильич. Корунов Валентин Васильевич. Михайлова Арияна Романовна. Алексеева Анастасия Васильевна. Попова Карина Алексеевна. Колесов Павел Афанасьевич. Yeah.
Oh!